Öyle mi? Dur dövüşesin resmen. Bak dişi orada dişiye kur yapar. İsmail, az daha kalını var amca ellerini öper. Ellerinde de abi yakın abin de amcası. Bak, tut. Görüşmeyecek. Vazgeç. Aha görüştü. Aha görüştü. Ben demedim mi sana ki izle? Mesela izle. Bir dövüşüyle ama o bir de kısmı ötekisine saldırdı. Vay. Mesela demedim mi çiçek? Vuracak demişsin. Bak gene vuracak. Bırak daha vuracak. Tamam.